cael ysbrydoli gan yr hinsawdd gwleidyddol presennol. Mae hi'n trafod mewn fideo rhagfarna, pethau sydd yn teimlo'n anghyfarwydd i ni, ond eto mae o'n gyfarwydd i ni hefyd. Mae yna bethau wedi digwydd yr wythnosau dwytha yma sydd wedi digwydd ar ôl i mi sgwennu'r ddrama sy'n gwneud hyn o'r fwy agos at adra felly. Dwi'n gobeithio mod wedi gallu amlygu y themau mewn ffordd eitha diffyant. Y dwnan ydy twyni tywod. Gair pen llun ydi o, a yn y dwnan mae Sian yn cyfarfod Bramin am y tro cyntaf. A mae o'n rhyw fath o symbol o'r i le saff lle. Mae o'n gyferbyniad efo'r fflat oeraidd tywyll eitha claustrophobic sydd yn y pentra. Fanna mae hi yn rhyw fath o hal ymhyfyd i feddwl. Ac wrth gwrs, ni'n gwybod am dy chwaer ti wedi cael llynedd a tithau yn agos iawn ati. Fydde ti'n dweud bod ti a Lois yn sgwennu'n debyg? Cwestiwn da, dwi ddim yn siŵr iawn, ond dwi'n mynd i ddeud na. Dwi'n meddwl pam bod chwaith gen i'n breswm benodol, ond dwi'n meddwl mae'r ddwyn yn ni wrth yn bodda fo gwaith Ali Jones-Williams. Ond yn eitha diweddar mae gwaith Sarah Kane wedi bod yn dylanwad mawr ar beth dwi wedi gwneud, achos mae'r iaith yn y ddrama dwi wedi trio dweud cynlleiad a fedrai i ddangos y mwyaf a medrai, os di hynna'n ei synwyr. Bles iawn ac yn bles efo 7 flynedd, ac oedden nhw gyd efo rhyw fath o potential. O'na rhywbeth da oedd rhywun yn gallu dweud amdano ni gyd yn hwnna'n ddechrau gweithio. Lot o'n nhw efo dealltwriaeth o sut mae theatr yn gweithio, sy'n da. Weithiau, rhai yn nhw yn just yn canolbwyntio falle damer bach yn ormod ar hynny. A mynd nôl i stwff eitha formulaic, falle yn dilyn y fformula maen nhw wedi dysgu. Os dim byd yn bod ar hwnna. Dyna ffordd mae drama yn aml yn cael ei ddysgu yn yr ysgol. A beth oedd yn hyfryd am yr enillydd oedd rhywbeth really fresh, rhywun oedd wedi bod allan y gweld theatr tu allan i Gymru, stwff really da yng Nghymru ac yn arbrofi chydig, ond yn deall be oedd yn gwneud golygfa a chymeriadau really cryf. Rhywbeth Mared, da ni'n gwybod na Mared ydy hi rwan, yn ei ddall, dwi'n meddwl, ydy is-destun. Na byd drama ydy peidio dweud, yn aml iawn. Y broblem fwyaf mae rhywun yn gael efo sgwenwyr newydd neu ifanc ydy'r tueddiad na o ddeud gormod, achos bod ni ofn bod pobl yn mynd i ddall. Ond yn aml iawn, di pobl ddim isio dall gymaint, da ni isio cael yn tynnu fewn. A mae hynny'n rhywbeth yn sicr gen Mared. Fydd yn y gynulleidfa, gwybod beth i ti eisiau dweud fel y dramodydd, fel y sgwennwr, a wedyn peidio dweud e.